Sab logote khushi pra salam janai di ase. Today I wanted to share on Nagas problem, Nagas laga problem te, issue te, ekta duita ami laga experience, bhabna, research la hisab te ami share kuribo mon ase. Ami jana, bishi jana pra nohoi, to ami share kuribo mon ase. Nagas, we Nagas, we have more than 50 tribes both in Myanmar and India. Ami khan more than 50 tribes to thaki ase, and we Nagas are one by blood from time immemorial. Ami khan poila pra khun pra ami khan ekta hi ase. Ami khan Myanmar te hobo pare, India te hobo pare, Nagaland te hobo pare, Manipur te hobo pare, Arunachal te hobo pare, Assam te hobo pare, nohole metropolitan city te ami khan Delhi, Mumbai phale hobo pare. Hoile bi ami khan jon jaga te thakile bi ami khan khun pra ekta hi ase. Etu la message sab logote janai dia ase. Etu laga bhal samai loi kena aji ami khan laga leaders khan, Naga la leaders khan, kiman Naga laga freedom karne jan dia sab logote ami laga respect dia ase. Aro itia on service te thaka Naga political groups khan, faction khan, etu national workers khan kiman ase, tai khan logote bi tai khan la sacrifice etu salute kuri kena tai khan ke respect dia ase. Sab la upor te Isor la asis hobole dibo. Aji ami Nagas laga problems, aji today's Nagas pra face kura ami etu duita dig out kuribo pari ase. Etu ami share kuribo mon ase. Number first hoile, number one hoile ki ase koile to ego. Ami khan Naga laga khun te, Naga laga itia present life te ami khan dikhi ase ego. Ami he ase na, ami he pari ase, ami he dangor ase, ami khan he dangor ase koa laga ami khan number one dikhi ase. Number two to ami khan dikhi ase ism. Ami laga party ase, ami laga manu ase, ami la khandan, ami la group ase koa ami khan dikhi pai ase. Etu duita pra he, etu duita thaka karne, etu duita pra reason hua karne he ami khan milibo napari kena bi thaki ase de. Aji kiman faction ulai ase, kiman faction ulai ase. Ami khan Nagaland alone te ami khan 16, about 16 ase koise. Aro ami khan sob Naga, iphale iphale laga Naga, Manipur la Naga khan la milai kena thakise koile to ami khan about 20s, about 20 faction to ami khan dikhi ase. Etu kot pra, etu laga root, the faction, the differences ula to kot pra ase koile to ami khan etu ego or ism pra he, ami khan etu pra he, matlab etu pra he reason hua karne, etu thaka karne he eneka sab group ula ami khan dikhi pai ase. To aji NPGs khan la opor te kotha na kuribo hoile bi, we Naga public ami pra loi kena Naga laga civil society la leaders, Naga public in general kar upor te kotha kobole mon ase. Ami khan bishi bhag civil society la leaders khan, Naga public khan, ami khan ki koi thake? Ami khan ekta hobo lage, Naga la faction khan ekta hobo lage, bitor manu khan ekta hobo lage, reconciliation hobo lage, maaf dibo lage, aro ekjon ekjon mili kena morom kuri kena thakibo lage koi kena ami khan etu claim kuri thake, appeal kuri thake. Hoile bi ami khan nijor ke to nasai, ami khan public la life te bi, ami khan public khan la life te bi ami khan la weakness bishi ase. Ami khan reconcile kuribo napari kena, reconciliation kuribo napari kena, aro ami khan logote thaka ego hatabo napari kena, ism hatabo napari kena, ami khan, etu ami khan la leaders khan, ami khan karne kam kura manu khan logote mili kena kam kuribo karne ami khan bishi koi thake. Etu karne aji ami khan bhabna kuribo lage, aro apni ami logote thaka ego ami khan poila ami khan hatabo lage. Ism thaka, ami he ase, ami he dangor ase, ami la manu ase, ami laga party ase, bhabna kuri thaka, ami khan la mon te bhabna te thaka, ami khan la life te thaka, etu poila ami khan hatai dibo lage. Poila ami khan nijor ke reform kurise koile to ami khan dusra ke bi reform kuribo paribo. Ami khan public khan, civil society la leaders khan, ami khan etu sab te enika ase koa nohoi, hoile bi bishi manu ami khan logote etu la ego aro ism etu ase, etu hataibo parise koile to ami khan laga national workers khan hobi, political groups khan hobi, ami khan bhal karne ami khan appeal kuribo paribo. Etu karne ami khan logot pra poila ami khan change hobo lage de koi kena etu laga message janai dia ase. Ami khan dikhi ase, etu ism aro etu ego dangor play kura ami khan dikhi ase. Like example dibole mon ase, duita family, paroshi, neighbors, ekta pra dustbin naphelabole jaga te phelai dise, jhagra ulai jaise. To between these two family, etu duita family pra etu huru problems tu le solve kuribole thaka tu le ami khan ki kore? Council te jabo. Council pra, nohoile ami khan tribal hoho te jai jabo, area te ami khan jai jabo, ami khan nohoile court te jai jabo. Enika hoi kena he larai shuru hoi jabo ami khan. Media war shuru hoi jabo. Counter allegation shuru hoi jabo. Facebook te ami jai sabi na. Ketia Naga laga political issue te ami khan ekta upload kurise koile to kiman bi trolling and bullying, kiman bi ami khan likhi kena kisim kisim bhal nohoi kena ekjon ekjon ke against kura girai dia laga ami khan likhi ase. Kiman bi sabole ugly ase. Morom nathaka na, tate ami khan dikhi pai ase, ami khan logote ego aro ism to ase, ami khan dikhi ase. Aro ami khan logote ekta bia thaka tu le, ekta kiba ekta kotha hoise, ekta alak kotha hoise, ekta manu laga kotha ulaise, ami khan tai bhal ase na bia ase, ami khan najani kena, ami khan tai karne pura ami khan support hoi jabo. Tai toh ami la manu ase, ami laga jaga laga ase, tai toh le ami laga sathi ase. Nohole ekta manu toh le ami khan logote bia thaka ekta group laga blame shuru hobole hoi jai. Ami khan pura blame hobole shuru hoi jabo. Nohole ami khan ekta group support manu kurile ami khan bhal bia najani kena support hoi jabo. Etu ami khan logote etu thaka ami khan dikhi ase. Aro etu he nohoi kena ekta jat ekta pra galti hoise. Ekta Sema manu pra ekta galti ekta kam kurise. Ami khan tai karne sob jati Sema, Sema shuru hoi jabo ami khan. Ekta particular person ekta pra galti hua karne itu la tribe khan, itu laga, itu laga, ami khan logote itu la nature to ase, ami khan itu bi charibo lage. Ami khan logote ego, ism thaka nahata tak tole, ami khan tole age jabo naparibo. Kila Indian government pra, dusra nation pra, dusra community pra, ami khan Nagas khan ke easy pra fool kuribo pari ase, pagla banai ase, confuse kuri di ase koile to, ami khan logote itu ego aro ism thaka to sob bi dikhi ase. Itu karne aji ami khan itu to hatabo lage. Apni ami logote public, civil society la leaders khan ami khan logote itu thaka tole ami khan hatai dibo lage. Itu pra he ami khan milibo paribo. Aro ami khan la leaders khan namili kena thaka khan bi, "Oh, apni khan bi milibio, ami khan bi milisio, apni khan bi mili kena kam kuribio, Naga karne apni khan bi bhal pra kam kuribio," koile to tai khan bi kotha to lobo pare, milabo paribo pare. Itu karne first public ami khan milibo lage dei koina itu la dangor message janai di ase. Ami khan itu ego laga badli morom, love pra replace kura kiman bi bhal. Ami khan logote morom thakise koile to ekjon ekjon ke tai la family hobo pare, tai laga jat hobo pare, nohole tai laga khandan hobo pare, ekjon ekjon ke ami khan as a one blood ami khan morom kuri kena thakise koile to ami khan mili kena kam kuribo paribo. Ami khan logote ism thaka itu khan sob bi unity aro love pra replace kurile to kiman bi bhal, kiman bi age jabo paribo. Itu karne Nagas brother and sister khan, ami khan tole, we are not a lost people. Ami khan to hara manu nohoi de, hara jat nohoi de. Ami khan Ishwar pra ami khan ke bi bless kura laga ekta jat ase de, nation ase de. Itu karne ami khan Ishwar ke jani kena ami khan logote ego thaka, nijor karne he bhabna kura, nijor he dangor kura, nijor la manu, nijor la group, etu bisara to ami khan chari kena, ami khan ekjon ekjon ke morom kuri kena, unity hoi kena, ami khan Ishwar ke bisari kena, ami khan prarthana kuri kena, aro ami khan leaders khan kiman jon kam kura ase faction te, ami khan bitor manu khan hobi, ami khan political laga leaders khan hobi, kon kon leaders khan top te, upor te ase, tai khan karne prarthana kuri thaka pra he ami khan age jabo dei koi kena ami la bhabna ekta duita share kura ase. Etu sob huna la opor te Ishwar pra apni khan sob la opor te asis kuribole dibo.